Nelitum chesong nangkok lahelo. Ye ningdukpik an. Aron barim atum pini arni anta Nilip Nihang Utar Rongkhang dam ta. Karkli ahemtun, Kuru ahemtun, Lunsepi ahemtun, Uchepi ahemtun, Lindokpo rong asar, Rup asar, Longri asar ahemtun lapuson ave. Anta bang bang Guwahati, Delhi, akaprek kaprek adet angkang dam mate bhari bhari a-church thekdam long, bhari bhari amondir thekdam long, mujit thekdam long. Apotsi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen tame neli ove kimi lang, seta Kurusar atum along kachelangdun pen. Lahai ahemtun Karbi akhei ta longle phelang council along chohangdun pen kim nang, rang nang pulo. Ta nelitum hadak ke 2018 pensi nelitum hadak kim damlo, rang damlo. Sitame halaso abang ke alanglitum 2024 alom alam me nangkaipi choklo, me kai chok pen, latrine barpi barso adim selamdetlo. Selamdetsi arnisi alom si latum nangthanlo, je itum havar atum pen chiklo jon pho throk chingvai bom ta un-edetlo, lasi nangrap un-e pu latum report nangpilo, nelitum la-an si kachini lang, laso aphrang nelitum chini. Lasi nelitum Juni Timung ahem ta dam pen chingvai damlo. Je nangchingvaipidun nangji pu ke hadak nangtheng rop, nangtum rop dei pu lahai pen chenglok. Ari kejong pangtang dan ilong haksi do ke chingvaidun atum do. Non man. Dak barpi barso selamdet adim abang pini Rajen Bey pen Kurusar pen buti panamsi rong angbong me kai chok chelon le-ong pusi pini buti, boso, dak padamlo, laso padamdet aphi abang hem parjap thulo. Kai ateng, kai amang, nelitum adap latum kam klemlo, jalo, anke panlo, jalo, pan-et ja. Tingdip ko pa hak kangtui lapu. Ajar, ajar bom, karlo rak bom ahutlo. Bang, bang, bang dokdoklo, bang nopak anuttin thengbeng ingleng nopak kereso kali ke bang. Songja Timung vanglo. Par ke hala KNLF de, Songja Timung ta. KNLF amonit alangli dhorom kopi ne lake mo. Apotsi chinipo, lapen isi langdamlo tangte, thengbeng inglenglo, Dhoneswar Bey lo, lapen Binong inglenglo, Binong Ingleng ke, hala, Power House alongsi, sakuri keklem pusi pu. Sakuri keklem atum pu amen pen tong alangli rong ruba, electric along, rong ruba along, hem ri pridun nangpo ma arnam hem pridun nangpo la, lata kalanglo. Lapen ako Chandra Tokbi ke Karbi Anglong district, Karbi Rong Asar Amei along district ameiphu pusi pu laphan. Lapen laso ari sangho ke Rostom Kramsa ta kalanglo. Lapen ke hala, Dhoneswar Bey ta kalanglo, lapen ari sangho dopik la mobile along do ke di anuttin nopak ke. Lason hi-i pen ne akireng hi-i theklongle lang ladak de la ekdom nopak pen ke van chit ani tel sire mit tong ni lake, monit rokai ne. Ekdom pen ke theng karpung. Dak ke kopi aron barim aron baram lo, dak kopi asi karkli karkla lo, kopi hemtun hemtam lo. Lahai dak nangklem tapri. Methang methang adhorom, methang methang kedo benang. Te alanglitum adhorom kopilo? Karbi aron barim non pangtang bom apot tong nangkelangdun un-e ma? Neli kipu alam lahelo, lasi Karbi Anglong arat, longri asar, longpat asar, hema asar, recho pinpo habe, don mekar sarlar, kuru pherangke diuri atum aphan tame, latum aphan ingsai vek along ke nangchedon nai, FIR pini dak police atum along FIR toksi ne bi tangho. Nelitum amu ko ne areng so ta FIR to na la. Lasi non non ke nelitum kehang ko ke. Arrest vek nangpo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai, lapen MLA dak ai Diphu LAC akehai Bidya Sing Engleng, lapen chenglok dak, MAC lapen EM atum asitame laso initiative abang en nangji, nelitum KKCA havar pharo isi ra thomkep ra throk ahavar do, penap pen pini pen itum damde ke. Damde. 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 Ere itum damde. Damde. Ere itum damde. Ere itum damde. Ere itum damde. Council kelang isi ta nelitum dak chesongji damde, lapen adai to abang ke lake thengbeng ni Engleng atum monitor amonit pine pine adet pote. Alangli news alongsi bhagbuki nangpi ke. News alongsi dom nangpi ke. Lapu hem nangkimchit arni te akereng bibe pu. Thik a thik. Alam ateng pedam thor. Padun thor. Sa pima dara kuben acha chabe chabe lo. Arnam mepik isi. Arloso handa lole. Arloso atum handa lole. Chokche. Chokche apotlo lake. Chokche lake, chokche. Nelitum ke arrest nangpo. Lake, chokche kalang. Respect nangpo, respect nangpo pini ke. Itum ke nohok ta damdelo, ladak si do thepo. La police atheng no si itum ke, no no si pangthang ta damdelo, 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 damdelo itum ke. Hai hai tek ke itum ke damdelo, arrest tek ke itum ke damdelo, damdelo. Respect nangpo, respect nangpo. Arrest nangpo. Arrest korok, arrest korok, arrest korok, police arrest korok. Kala. Nang achidon nunde ka theke, dak ke CM CRP longle. Kurusar ke dak ke nangchibi longle. Nangtum dhorom kopi adhorom lo, pen si nelitum aphan pu he. Amen nelitum ke dhorom kachinghon ajoine nelitum ke pini ko-an ne kibi kithi pen, kangchir kanang-i pen nelitum ko-an ne kachitodun. Itum ne kurusar nangji nelitum ke bihek bihek pen ta nelitum kurusar sang lang sang nelitum si nelitum kethe mati di. Lasi nelitum ke kachinghon ajoine si nelitum ke hemtun kikimlo, kibi kithi pen hemtun kimlo. Amat anke binong ingleng, thengbang ingleng, kartang ingleng, anke kartang tokbi, anke binong kepulo ko. Thengbang, thengbang ingleng, latum ekdom bang lupak bang si, ekdom nangthudun peji, nangvan peji pu, atheng song ta hem kim bolo huto. Nangthudun arelo, monit dokok ta, lahai ni chilang lelo. Ako le dhon, ke pahai aphan ke ku pen ta, aphu karmu ko, ke pathi ko, pa ano, nelitum hala alam tahan ni kike, ni chada punang bula, ni kichada punang kibu, ni kitheng, ma alam tuhan alam ni, alam baring hala an, aman nang don nang ne, ako nelitum ke sapilo, oso bihek la, asila an, aman nang pinang ni nelitum hem ke, asi, don ali ado, don an sitame, nangchirap dun non, nangchitodun non de ho. Aron barim po ajoine. Oh, aron barim po ajoine nelitum kachinghon mati. Madu ta. Kristan na, Kristan nang ta kri amondir chinghon do mati. Ma Muslim ta ma, akson amondir chinghon do ili ta aron barim mondir ke ili ta nangji. Sial ili ta nangji. Pujo ta nangji, sang lang sang ta nangji mati. Seta hok na, respect nangpo, respect nangpo. Respect ining samse. Tapi ma thengthe. Tapi ma aphan ma thenglongle. Mane, tapi ma aphan he. Komatlo nai than. Komatlo nai than, tapi ma aphan theng. Komat abang ma nai than. Ma abang nai than ma cholo, tapi ma theng abang ke. Tapi ma aphan thenglongle ho. Nangli la salap kar si dalo la nang thenglong, thenglong. Ah, thenglongle, thenglong. Kali la, pinso ya mama te chebonglo. Pinso ya mama te chebonglo. Alang nangpapo pen mane ta methang chete phan keklem nangkok la. Kali ahok lo bang nang. Nangpapo de mane ta theng nangkok lo. Kali, kali. Oh, netum kam keklem nang nang disturb nang lo mati ente. Oh, neliphan nang. Oh, ladak proof dolo ke ho. Kali nangli kopi pusi ketheng ma lale. Neliphan nang bai phit lo. Mai le ta chesong nangkok. Eke proof dak ma dolo. Nang bai paphang mai le ta pura kok he. Approve do. Approve do. Paklang ne ke paklang.